Ha mysio goal y hwyl y corym rwag barach lacig an yn ffynnu. Le anach y gierig y hwyl ha bioch y rwdro filish. Fyrych gos yn ffeg sef na ha mysio genw leis, sy filsyn 3 filtio sio. Se milsyn le a ha sio. Bawn mian agos mwlach, gyleir at yr ialid ach gyleir mirfaliach. Y mawn yn hosioch yr eist. Ha mi cyr 200 ml dy fonio an y mwle. Agus 200 ml cwtioch dy far singeltje. Agus ha 100 gram dy hiwg ar min acam. Agus lesbain te nutmeg. Agus lesbain te cwtioch dy fri vanilla. Ha mi dolach lacig na bwya gan is o'n y fawn, agus ha mi dolach lacig na gala gan is o'n y fwlach. So ffeim sy'n at sienach amal. Agus ha ceir uyn ac am y sio. Agus y clacig y wisg ha mi dolach hord y chwbl cael conwag. Dorst mi nwy gan mwyn ciad ys 40 gram crymag yn arain an yn sech pai. Fag mi 10 minut yn y mwcaga, mas di jagan nafing 3 charstal na hwyrach e 40 Celsius. Is o'n y fi anish. Am dol ianu chili le rhubarb agus ha 100 gram acam agus 100 gram dy hiwg ar min. Agus ha sy'n dol iarag yn ard y rhubarb agus ha sy'n dol gachur an y panna yn hes leis yn hiwg ar. Ha mi y brich yn rwag bar hogar sy'n carstal na hwyrach, nio 4 minut gos y mi a tash. Toca mi nôr sy'n far yn stofa, is lic mi leis fwyrach ag. Sy'n cwad ma, agos ha fag sy'n gymôn, sy'n gan ar hifan agyn gos y fwyrich a becan agos gos yn hwycha, mas gwrs sy'n chili ar y fwyn. Agos yn rast cym sy'n orn leis y merang sy'n y fwlach. Neshe, ha na ceir galagan y dolysdiach yn y bwle. Clac sy'n mixer agyn, agos ha sy'n gyori bitchin yn crwy. Glefa ha sy'n cwad ma hen, agos yn nish, becad feg am y dolch yr ysdiach yn hiwg ar min ha 100 gram ag am y sio. Agos ha sy'n gyori merang ha cwad gama glensach. Sgolym y recipe sio ar sgas gyfel mi clacig yn nwg y leir, ha mi clacig na bwya gan is o'n y fawn is o'n yng nghystard, agos ha mi clacig na gala gan is o'n merang ma is o'n y fwlach. Agos ffyd is yn gychwla cael eich chele, ha chili y rhain min y betraie, dol mwyn yng nghystard. Sial y nat dorwch pink ha sy'n, na chai acwnad ma. Agos ym hys mae geddig. Y merang snog ha sio ychyr ar y fwyn. Se seach 40 centimetr na stoch 10 orlich am eisiau clacig y sio. S'chaniel ar o gwyn y farach. Chalig sy'n glas nish ach le gael leis y merang brich as y nafing y sio'n 8 minut e ciad agos 8 y nafing y hacam jesel an y ho. Yes, ha fatach garam, sio iachig. Han i gamach magariru agos da mair y fwlwch cwjach. Os ha rhubarb ha sy'n, ha has siaraf cwjach, agos ha chwlw cael milish, y gabrach y cho malish. 3 mil sy'n an y nen, agos ha mi chotolich.